Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Peb nyob rau tiaj ntiaj teb vam meej, muaj ntau yam yeej rub peb lub siab. Txoj kev nplua nuj muaj nyiaj muaj txiag, yeej rub peb siab tawm ntawm Vajtswv. Peb nyob rau tiaj ntiaj teb ywg phem, tsis muaj tus txwj txhom peb lub neej. Tas peb tsis nco qab txoj ceeb tsheej, tsis nco qab tuav peb txoj kev ntseeg. Peb nyob rau tiaj tswv siab nyuaj nyuaj, peb nyob rau tiaj kev ntseeg tsuaj tshuaj. Vim kev ua ntawm lub ntiaj teb, pheej txeeb tau peb lub siab mus khib tseg. Peb nyob tiaj ua ntiaj teb huam vam, tib neeg nyias xav nyias lawm ntau yam. Peb tsis nco qab mloog Vajtswv lus, nyias ua raws li nyias siab xav mus. Peb nyob rau tiaj ntiaj teb yuav kawg, tib neeg yeej ntshaw lom zem ntau dua. Peb tso Vajtswv tseg peb mus ua raws lub ntiaj teb tej kev vam meej. Peb nyob rau tiaj tswv siab nyuaj nyuaj, peb nyob rau tiaj kev ntseeg tsuaj tshuaj. Vim kev ua ntawm lub ntiaj teb, pheej txeeb tau peb lub siab mus khib tseg. Kwv tij neej tsa zoo peb ib tsoom ntseeg sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas tau npaj Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob no. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws uas tseem pub lub sij hawm tuaj mloog Vajtswv txoj lus thiab. Es zoo siab txais tos peb sawv daws thiab txav los peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv txoj lus zaj hnub no kuv yuav coj tuaj rau peb sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm phau ntawv Laj Lim tsib 8 tshooj 12 qhov ntawd. Es Vajtswv txoj lus qhov no yeej muaj peb cov xib fwb lawv yeej tau qhia ntau ntau zaus lawm thiab, tab sis mas peb rov qab los sib cog kawm ua ke txhawm peb sawv daws lub dag lub zog. Vajtswv txoj lus zaj no yog ib zaj uas nplig kuv lub siab ua neej nyob rau txhua txhua hnub, es kuv ntseeg tias yuav nplig peb sawv daws lub siab thiab qhia qhov tseeb qhov yog qhov zoo rau peb sawv daws kawm ua peb lub neej. Es kuv yuav coj peb los kawm ua ke zaj no, uas zaj no kuv rau lub npe rau hais tias lub neej ib vuag. Es ua ntej kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb yuav los sib cog kawm ua ke, ces kuv coj peb los koom siab, peb thov Vajtswv rau peb uas yuav kawm Vajtswv txoj lus. Txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus, me nyuam thov txhawb nqa qhuas koj thiab ua koj tsaug rau hnub tshiab hnub no. Koj tseem pub rau peb sawv daws muaj lub sij hawm tau los sib cog kawm koj txoj lus thiab. Es me nyuam tseem npaj koj txoj lus tau tuaj rau peb sib cog kawm thiab, es ua koj tsaug. Tus Tswv, peb yog neeg txhaum xwb, es me nyuam tus kheej thov vam khom koj, thov koj coj me nyuam txoj kev uas yuav muab koj txoj lus hnub no rau peb sib cog kawm ua ke, kom yuav los ntawm koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv tej lus tseeb tej lus yog los pab los txhawb tau peb sawv daws lub neej, kom peb yuav paub ua lub neej nyob ib vuag rau hauv lub ntiaj teb no zoo li cas. Es muab koj txoj lus hnub no thiab peb sawv daws yuav kawm tso rau ntawm koj. Es thov hauv Tswv Yexus lub npe thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog kom tsis muaj feem rau peb yuav kawm koj txoj lus, tej lus uas peb yuav hais txhua yam hnub no. Es tus Tswv, ua koj tsaug, es peb tuav peb tus Tswv Yexus uas koj lub npe uas muaj hwj chim loj kawg nkaus thov, Amees. Peb yuav los sib cog saib Vajtswv txoj lus, seb Vajtswv txoj lus hais li cas, es peb mam los ua kev nkag siab rau zaj peb yuav kawm hnub no. Uas zaj peb yuav kawm no, kuv rau lub npe hais tias lub neej ib vuag, li qhov puag ta kuv twb tau hais lawm. Es kuv coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus nqe 1 mus txog rau nqe 8 qhov ntawd kom tag nrho, es peb mam los sib cog kawm ua ke. Uas hais li no hais tias, cov hluas, thaum nej tseem hluas, cia li txaus siab rau nej lub neej hluas, cia li ua raws li nej lub siab xav thiab ntshaw, tiam sis nco ntsoov hais tias Vajtswv yuav txiav txim rau nej raws li txhua yam uas nej tau ua. Tsis txhob cia tej kev nyuaj siab thiab kev mob kev nkeeg los raug nej lub neej hluas uas tsis muaj qab hau. Yog li ntawd, thaum nej tseem hluas, nej yuav tsum nco ntsoov tus uas tsim nej. Ua ntej lub niaj lub xyoo txav los ze thiab hnub phem yuav los raug nej. Thaum ntawd nej yuav hais tias, kuv tsis xav ua neej nyob ntxiv lawm. Thaum ntawd lub hnub lub hli thiab tej hnub qub yuav tsaus dub nciab, thiab tej huab uas nag tsaus nti yuav tsis txav ntawm nej mus. Ces thaum ntawd nej ob txhais caj npab uas tiv thaiv nej yuav tsis muaj zog, thiab nej ob txhais ceg uas nim no muaj zog heev los yuav tsaug leeg. Nej cov hniav los tsuas tshuav qee tus zom mov lawm xwb, thiab nej ob lub qhov muag los yuav plooj pom kev tsis tseeb lawm. Nej qhov ntsej yuav tsis hnov tej suab nrov ntawm tej kev. Nej yuav tsis hnov luag tej suab zom zeb lossis tej suab raj thiab suab nkauj noj ncag lawm, tiam sis tej nas noog lub suab quaj yuav tsa nej sawv. Nej yuav ntshai tej chaw siab thiab tsis tau luag taug kev. Nej cov plaub hau yuav dawb tag, nej yuav hwj tsis tau nej lub cev thiab tsis ntshaw ib yam dab tsi li lawm. Rau qhov sawv daws yuav mus rau ntawm lub chaw kawg thiab yuav muaj kev quaj ntsuag nyob txhua txoj kev. Txoj saw nyiaj yuav hle thiab lub teeb tsav uas muab kub nchuav los yuav poob tawg tag. Txoj hlua dej ntawm lub qhov tshij los yuav tu, thiab lub thoob ntau dej los yuav tawg tag. Peb lub cev yuav rov mus ua av thiab tus ntsuj plig yuav rov mus cuag Vajtswv tus uas muab txoj sia rau nws. Tus neeg txawj ntse hais tias tsis muaj qab hau, tsis muaj qab hau, txhua yam tsis muaj qab hau li. Mas peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no yog ib qho uas ntxim tu siab kawg nkaus, thiab nws yog ib zaj uas qhia rau peb tib neeg kom peb thim xav txog peb lub neej uas peb nyob ib vuag rau hauv lub ntiaj teb no zoo li cas, es peb cov uas paub Vajtswv lawm kom peb txawj ua peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg zoo li cas thaum tseem ntxov, thaum tseem muaj sij hawm. Es zaj no ntawm lub ntsiab lus ib uas kuv yuav coj peb los sib coj saib ua ke yog hais txog nco txog Vajtswv thaum tseem muaj sij hawm, uas nyob rau ntawm nqe 1 qhov ntawd. Uas Vajtswv txoj lus qhov ntawd yeej tau hais tias, cov hluas, thaum nej tseem hluas cia li txaus siab rau nej lub neej hluas, cia li ua raws li nej lub siab xav thiab ntshaw, tiam sis nco ntsoov hais tias Vajtswv yuav txiav txim rau nej raws li txhua yam uas nej tau ua lawm. Qhov no qhia tau rau peb hais tias thaum peb lub neej hluas ces peb yuav nyiam ua raws li peb lub siab ntshaw, tsis hais ua zoo lossis ua phem. Tab sis kom peb paub hais tias tej uas peb ua ntawd, Vajtswv yuav txiav txim rau peb tej uas peb ua ntawd tsis hais zoo lossis phem. Yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb ne, peb ua yam zoo los yam phem? Vajtswv txoj lus qhov no tab tom qhia rau peb, txhawb peb ua dag lub zog hais tias kom peb yuav tsum nco xav txog yam uas zoo, yam uas tseeb, yam uas muaj txiaj ntsig rau peb lub neej. Vim rau qhov peb lub neej nyob lub ntiaj teb no peb tsuas nyob ib vuag dua xwb. Yog li ntawd tsim nyog peb tus ntseeg Vajtswv yuav tsum tau paub hais tias peb yuav ua lub neej zoo li cas. Qhov ib, thaum peb tseem hluas, tseem muaj zog thiab tseem muaj sij hawm xaiv txoj kev zoo ua. Qhov ob, tsis txhob tos kom txog thaum uas peb twb laus lawm lossis peb ho muaj teeb meem los raug rau peb lub neej li ub li no es peb mam tig los nrhiav Vajtswv. Qhov peb, ua ntej uas hnub phem los yog lub sij hawm uas lub neej pib nyuaj lawm, lub cev pib tsis muaj zog lawm es peb mam li tig los ua qhov zoo thiab los nrhiav Vajtswv. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias lub neej hluas yog lub sij hawm uas zoo tshaj los ntawm qhov uas tsim kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Peb los saib rau lub ntsiab lus ob uas hais txog daim duab uas qhia txog kev laus zoo li cas nyob rau nqe 2 mus txog rau nqe 7 qhov ntawd. Yog li ntawd, ntawm nqe 2 txog nqe 7 qhov ntawd, nws siv los piv txwv los qhia txog kev laus rau peb tau paub hais tias lub sij hawm uas peb yuav tag, sij hawm ntawd peb lub cev laus nws yuav zoo li cas. Uas Vajtswv txoj lus qhov ntawd tau qhia tias qhov ib uas nyob rau ntawm nqe 2 hais tias lub hnub lub hli tsaus nti yog qhia txog kev zoo siab pib ploj mus lawm, los yog yuav ploj mus. Thiab ntawm nqe 3 qhia hais tias cov zov tsev tshee yog hais txog yus sab tes uas tsis muaj zog lawm, es pib tshee thiab txawm tias tsis tshee los nws ua tsis tshua tau dab tsi lawm rau qhov tsaug leeg lawm. Thiab ntxiv hais tias cov neeg muaj zog khoov, qhov no qhia tau tias yus sab ceg tsis muaj zog lawm thiab yus sab ceg laus lawm ces nws yeej nkhaus lauj, nws txawm tsis nkhaus los nws yeej tsis muaj zog, nws yeej tsaug lawm. Thiab ntxiv hais tias cov neeg zom mov tsawg, qhia tau tias yus tej kaus hniav no poob tag lawm es tsuas tshuav tsawg los yog tshuav qee tus lawm xwb uas pab yus tus kheej lawm xwb. Muaj ib txhia ces laus ces kaus hniav twb poob tag li lawm, tsis hais tseem laus tsis tau heev los kaus hniav twb pawv tag li lawm. Yog li ntawd, qhov no yog qhia tau tias yus laus lawm es txoj kev laus los caum cuag yus lawm. Thiab nqe 4 qhia tias lub qhov ntsej yuav tsis hnov lus lawm los yog tsis tshua hnov lus lawm. Peb muaj qee tus niam tsev laus uas tsis tshua hnov lus ces mus pe hawm Vajtswv ces nws yeej tsis hnov tias xib hwb lawv hais dab tsi li. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws thaum peb laus ces yeej tsis hnov dab tsi lawm ces cog mus nkaus yeej pab tsis tau yus dab tsi li lawm thiab yus yeej ua tsis tau dab tsi li lawm thiab, vim rau qhov hais tias yus tsis hnov li lawm. Ntxiv ntawd nqe 5 uas hais txog tias ntshai qhov chaw siab, qhia tau hais tias yus tsis muaj kev ntseeg siab rau yus tus kheej li qub lawm. Mus qhov twg los yog yuav ua dab tsi, yus yeej muaj kev ntshai. Es ua dab tsi los yus yeej maj mam lawm xwb, yus yeej tsis muaj lub dag lub zog los muaj peev xwm uas yuav ua tsuag tsuag es yuav tsis ntshai, mus qhov twg los tsis ntshai. Zoo li peb cov hluas ces yeej tsis ntshai li vim rau qhov tias tseem muaj zog khov kho. Muaj ib tug hluas uas peb mus ua si puag pem dej Poob Tsag, nws yog ib tug tub hluas, mas tus dej Poob Tsag no mas nws poob tsag siab siab tas zog ces cov zeb uas nyob lawm tus dej Poob Tsag ntawd mas nws me ntsis ntxhib ces nws kuj tsis nplua thiab. Mas tus tub hluas ntawd mas dhia raws tus dej Poob Tsag ntawd mas mus siab tsis siab li mas rhiab neeg tshaj plaws li, tab sis mas nws yeej tsis paub ntshai li. Yog li ntawd qhov no qhia tau hais tias tseem hluas ces yeej tsis ntshai, tab sis laus ces txawm ib nyuag qho tsag me me aiv xwb los yeej ntshai li. Yog li ntawd peb cov laus lawm peb yeej ntshai qhov chaw siab, Tsis hais siab me me xwb los yeej ntshai li. Thiab ntawm nqe 5 no hais txog cov plaub hau dawb, yog qhia txog lub cim ntawm kev laus. Ntawm cov plaub hau dawb ntawd qhia tau lub cim laus hais tias peb laus lawm. Muaj ib txhia hluas plaub hau kuj dawb paug li thiab, tab sis tsuas yog tsawg tsawg tus xwb. Tab sis feem ntau ces yog thaum peb muaj hnub nyoog lawm ces peb cov plaub hau pib dawb zus tuaj lawm, qhov ntawd qhia tau tias peb laus lawm. Thiab ntawm nqe 7 tau qhia tias lub cev yuav rov qab mus ua av yog thaum txog lub sij hawm lawm. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, qhov no qhia tau rau peb paub tias peb lub neej hauv ntiaj teb no, peb tsis nyob mus ib txhis tiag tiag li. Txhua tus yuav ntsib txoj kev laus thiab ib hnub yuav tuag xwb xwb li. Txoj kev tuag yuav los caum cuag peb sawv daws. Yog li ntawd peb lub neej hauv ntiaj teb no tsuas yog lub neej ib vuag xwb, nws tsis yog lub neej ib txhis. Es peb tsis txhob ua peb lub neej hauv ntiaj teb no zoo li peb nyob mus ib txhis. Es peb hnov qab Vajtswv, es peb ua lub neej hauv ntiaj teb no li neeg ntiaj teb ua. Peb rau siab ntso rau peb lub luag hauj lwm, nrhiav nyiaj txiag kom muaj ntau nplua mias npaj yam ub yam no, ua lub neej rau tej kev lom zem kev ntshaw. Es tsis nco qab txog yus txoj sia no, hais tias yus txoj sia no yuav zoo li cas rau yav tom ntej. Es ib hnub txoj kev nyuaj siab yuav los caum cuag peb, uas yog txoj kev laus los txog es koj yuav ntshaw yam dab tsi ntxiv, koj yuav nrhiav yam dab tsi ntxiv hnub ntawd, hnub ntawd puas yuav pab tau koj lawm? Hnav ib daig zoo los yeej tsis zoo nkauj zoo nraug rau yus li lawm. Es nws yog ib lub neej uas ntxim tu siab kawg nkaus li peb tsoom sawv daws. Ib xyoos yus saib yus tus kheej ces yus laus zus, ib xyoos ces yus laus zus xwb. Es yog li ntawd, yus yeej tsis xav laus kiag li. Tab sis mas yus yeej cheem tsis tau yus lub cev no kom tsis txhob laus, rau qhov peb yuav los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb raug foom tsis zoo lawm los ntawm peb tib neeg txoj kev txhaum, kev tsis mloog Vajtswv lus. Peb raug txoj kev foom tsis zoo, raug txoj kev npam kev txhaum nyob rau hauv peb lub cev, ces peb lub cev no yuav txawj puas zuj zus mus thiab yuav mus ua av. Es tus ntsuj plig uas Vajtswv pub rau peb no yuav rov qab mus cuag Vajtswv, tus uas pub peb tuaj los yog tus uas tsim peb. Es yog li ntawd, tsim nyog peb cov uas ntseeg Vajtswv, uas paub peb tus Vajtswv lawm, uas paub Vajtswv txoj lus qhia no lawm, peb yuav tsum ua peb lub neej ntawm sab kev ntseeg los yog sab ntsuj plig uas nrhiav Vajtswv, nrhiav txoj sia ib txhis tom ntej uas tsis txawj kawg. Es tsis yog hais tias peb yuav nrhiav sab nqaij tawv nkaus nkaus xwb. Es peb tsum saib sab ntsuj plig yog sab uas tseem ceeb uas peb yuav npaj txoj kev peb yuav mus, tsam ib hnub twg ces peb mus tsis txog. Ces thaum ntawd ces nws yuav pab tsis tau koj thiab tsis tau kuv peb. Es peb tsis txhob xav tias peb tseem hluas ces peb yuav ua yam twg los tau. Es peb lub sij hawm uas peb tuag tseem tshuav ntev ntev ces peb kav tsij ua ywj peb lub siab lub ntsws es lwm hnub laus ces mam li los ua li Vajtswv hais los yog mam ua li Vajtswv qhia peb. Peb tsis paub tias txoj kev tuag ntawd nws yuav los rau peb thaum twg. Tsis hais thaum peb me, thaum peb hluas, thaum peb ib nrab neej los yog thaum peb laus los tsis paub li. Es peb tsis txhob ua lub neej zoo li uas peb twb paub paub peb txoj hau kev rau lub sij hawm tom ntej hais tias peb tsis tau tuag. Peb kav tsij ua lub neej nyob rau hnub no hais tias tsam peb yuav tuag es kav tsij ua kom zoo tshaj plaws rau hnub uas peb tseem tshuav txoj sia xwb. Es yog Vajtswv ho pub peb nyob laus los kuj ua Vajtswv tsaug, ho yog peb nyob hluas los peb yuav tsis tu siab rau peb lub neej hauv txoj kev ntseeg hais tias twb zoo twb txaus rau peb lawm, peb twb muaj peb twb tau lawm. Yog li ntawd qhov no qhia tau rau peb paub hais tias lub neej hauv ntiaj teb no tsis nyob mus ib txhis, txhua tus yuav ntsib kev laus thiab kev tuag. Qhov no qhia rau peb paub hais tias peb lub neej yog ib vuag tiag tiag li. Peb los saib ntxiv rau lub ntsiab lus peb uas hais tias txhua yam hauv ntiaj teb yog tsis muaj nqis, uas nyob rau ntawm nqe 8. Uas ntawm nqe 8 hais tias tus neeg txawj ntse hais tias tsis muaj qab hau, tsis muaj qab hau, txhua yam tsis muaj qab hau li. Los yog hais tias tsis muaj nqis, los yog tsis muaj qab hau. Txhais hais tias lub neej uas tsis muaj Vajtswv ces tsis muaj lub hom phiaj ruaj khov rau peb uas ua neej nyob los yog ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ib vuag. Qhov ob tuaj qhia rau peb paub tias kev ua neej tsuas yog nrhiav kev lom zem, lossis peb tsuas yog nrhiav nyiaj txiag xwb, ces peb lub neej yuav xaus rau tej khoom ntawd uas peb niaj hnub nrhiav niaj hnub ua ntawd. Es qhov no qhia tau li cas rau peb? Qhia tau hais tias yog peb tsis muaj Vajtswv peb lub neej kawg los yog thaum peb lub neej xaus yuav zoo li cas rau peb. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws xav txhawb peb lub dag lub zog hais tias kom peb yuav tsum siv peb lub neej pib nrhiav Vajtswv txij thaum yau los mus, los yog thaum uas koj los ntsib tus Tswv Yexus koj los paub Vajtswv, los yog thaum koj tseem hluas tseem muaj sij hawm, ho yog koj ho los ntsib thaum koj laus lawm los ua Vajtswv tsaug, yeej tsis ua li cas kiag li, kav tsij siv koj lub neej laus raws li koj muaj zog koj ua tau, es los cuag Vajtswv, los ua raws li Vajtswv lub siab nyiam los yog Vajtswv qhia. Qhov ob tuaj yog xav txhawb peb lub zog tias kom peb siv peb lub sij hawm thiab lub zog ua yam uas muaj nuj nqis, es tsis yog hais tias tsuas siv rau kev lom zem los yog tej uas koj ntshaw hauv koj lub neej nkaus xwb. Thiab qhov peb qhia ntxiv tias, es kom peb nco ntsoov tias peb lub neej nws luv luv kawg li, es npaj siab rau qhov kawg, es peb yuav tsum paub npaj siab rau qhov kawg uas yuav los txog rau peb. Es thov Vajtswv pab rau peb raws li Vajtswv txoj lus tau hais tom phau ntawv Nkauj hais tias, thov Vajtswv pab kom peb nco txog peb lub sij hawm uas luv luv nyob lub ntiaj teb no ib vuag, es kom peb txawj tig ntawm peb tej kev txoj kev txhaum los mus ua yam zoo ib vuag luv luv rau hauv lub ntiaj teb no ntawm Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus zaj no thaum xaus yog nws qhia rau peb paub txog hais tias peb lub neej luv luv li, es peb yuav tau hloov, vim nws sai heev rau peb, thiab peb kev laus thiab kev tuag yuav los txog rau peb, kom peb nco txog thiab paub txog li ntawd, es nws tsis ntev rau peb. Thiab qhov tseem ceeb uas qhov kawg uas qhia rau peb paub tias peb yuav tsum nco txog Vajtswv thaum uas peb tseem muaj sij hawm, li uas kuv twb coj peb kawm tag los lawm. Es qhov no yog qhov xaus rau peb thiab. Zaj no yog zaj uas txhawb peb sawv daws lub dag lub zog, qhia rau peb kom peb thim xav thiab peb paub los ua yam uas muaj qab hau muaj nqis rau peb lub neej. Es kom peb paub tias yog peb ua zoo hauv lub ntiaj teb no thiab peb ntseeg Vajtswv tiag, ces peb yuav mus txais nqi zog. Tab sis yog peb ua phem ces peb yuav mus txais kev txiav txim xwb. Es Vajtswv txoj lus ib nqe nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 9 nqe 10 qhov ntawd hais tias, tus uas muaj tswv yim yog tus uas paub hwm tus Tswv. Yog koj paub Vajtswv tus uas dawb huv, koj thiaj yog tus to taub tiag. Mas Vajtswv txoj lus qhov no kuj qhia rau peb paub tias tus uas muaj tswv yim tus ntawd yog tus uas paub ntshai Vajtswv thiab tig los nrhiav Vajtswv. Tab sis tus neeg ruam nws yuav xav rau nws txoj kev ruam uas nws ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no li nws txoj kev ntshaw xwb. Mas peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no qhov kawg uas yog qhov tseem ceeb uas qhia rau peb paub hais tias qhov uas tseem ceeb ces yog hwm thiab paub ntshai Vajtswv xwb ces tag li ntawd xwb. Nws tsis muaj dab tsi kom peb txaus siab rau lub neej tshaj li ntawd, los yog tsis muaj dab tsi uas yuav zoo rau peb lub neej ntxiv tshaj qhov ntawd. Es lwm yam ces nws tsuas yog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv rau peb xwb. Es thov Vajtswv pab rau peb thiab txhawb peb lub dag lub zog. Es Vajtswv txoj lus uas kuv coj los rau peb sawv daws sib cog kawm uas nws muaj peb yam uas kuv coj rau peb kawm nyob rau hnub no. Ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Laj Lim Tswv Yim tshooj 12 qhov no, nqe 1 txog nqe 8, uas qhov ib qhia rau peb paub hais tias peb nco txog Vajtswv thaum uas peb tseem muaj sij hawm. Qhov thib ob yog hais qhia txog peb lub cev dab ntsug uas nws yuav laus yuav zoo li cas rau peb. Es kom peb paub hais tias ib hnub txoj kev nyuaj siab yuav los caum cuag peb, es tsim nyog peb yuav ua peb lub neej hluas li cas. Yam peb uas hais txog txhua yam hauv ntiaj teb no, nws tsis muaj nqis dab tsi. Es kom peb paub ua lub neej hauv peb txoj kev ntseeg uas peb yuav tsum tau paub ntshai thiab paub hwm Vajtswv. Peb yuav tsum tau ua qhov zoo, vim tsis muaj yam dab tsi uas yuav zoo npaum li qhov uas peb ua lub neej hwm Vajtswv lawm. Es peb yam no yog peb yam uas peb tau sib cog kawm dhau los, txhawb peb sawv daws dag lub zog thiab qhia rau peb paub ntawm peb kev ua neej raws li Vajtswv txoj lus uas qhia rau peb zaj no. Es Vajtswv txoj lus kuv coj peb los sib cog kawm tso tseg li no xwb, es peb mam rov qab sib cog kawm txuas ntxiv mus rau lwm zaj los yog lwm zaus dua. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ntawm Tswv Yexus lub npe. Peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Kho dlej dlawv tau txuj kev nqhe, khwv koj tuaj tsa ntawm koj txhais tes. koj ib sab. Ces hmoov koj txhua cov kwv tij hmoob nyaam laj, kho dleb kua hmoob noj qab haus huv, kho dleb kua hmoob ntsib Tswv Yexus, kho dleb kua hmoob ntsib kev vam meej, kho dleb kua hmoob lub cuab tus Cawmseej. Kho dleb cawm tuab neeg txhua sab, khwv koj txhawb ca ntawm koj xub nplaj. Ces hmoov txhob khaws dlawb ruam ntawm koj, ces hmoov koj txhua rua cov kwv tij hmoob Nplog. Kho dleb kua hmoob noj qab haus huv, kho dleb kua hmoob ntsib Tswv Yexus, kho dleb kua hmoob ntsib kev vam meej, kho dleb kua hmoob lub cuab tus Cawmseej. Kho dleb haus tsis txawj nqhis ntxiv, tsis txhob muab teeb sib rub sib txib. Hmoov thoob nplaj teb tseem nqhis qhuav sab, ces hmoov koj txhua cov kwv tij hmoob Phas Mas. Kho dleb kua hmoob noj qab haus huv, kho dleb kua hmoob ntsib Tswv Yexus, kho dleb kua hmoob ntsib kev vam meej, kho dleb kua hmoob lub cuab tus Cawmseej. Kho dleb khwv Tswv Yexus cug, yog kho dleb puv nkaus txhua kev hlub. Txhob ca xauv ruam ntawm koj hav kub, ca le ces hmoov koj txhua rua hmoob suav aa lug. Kho dleb kua hmoob noj qab haus huv, kho dleb kua hmoob ntsib Tswv Yexus, kho dleb kua hmoob ntsib kev vam meej, kho dleb kua hmoob lub cuab tus Cawmseej. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmong Radio. Ob, peb tus email yog hmongradiofvbc@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmong Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmongradiofvbc.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.